phambi kwakho right now. Jesus, hallelujah. Khona explain The Spirit of God started moving without touching the body. The Spirit of God touching the life, the will of God. I think we need direction in life in bomba kobna direction. I think you need a direction in your life. Yes, you come. Come on now right now. Bomba kobna direction. Your life has no direction. No direction. There's no direction. When the life in that direction. You have no direction. You know the kakhulu because I was way forward. I was as my wins and done. It's like most stuck painful way. in It's like you are just stuck. I can't move. There is no movement. You know? So, colleague right now. So, In the mighty name of be Jesus. delivered in the name of Jesus. In the name of Puma. Jesus. Igama You are likaYesu. free. You are free. Ukhululekile. Nice cat. Uyayiconfirma lo nto olwethu. Uthi man of God, oko engumntu azange akafumana umsebenzi. Wayekhe wayifumana ngo-2023 lo peace job zayiphelele ndawo. Uthi uyazifaka kangangoku ii-CVs akaqeshwa. Uthi kwade kwafika umuntu wazomcebisa wathi he wethu uyenze i-security at least yona iyaqesha. Wamsa kumuntu beqhela ukwenzela abanye. Uthi kodwa xa yakhe i-10 ngokukwenzelwa wemka laa mntu nemali yakhe. Akabonwa naphi nabuphi. Uthi wamncama tuna loo mali yakhe wemka nayo. Okunye kwathiwa nankomnye nokhazini beye kuye lo mntu. Uthi kwayena yaphelela esithubeni loo nto kwathiwa ndiza kufonela. Usuka apho walahlekelwa nayi-ID. Usuka apho nemali bephila ngayo le yabantwana akakwazi uyifumana ingene yakhe kuthiwa iya kwaNetbank. Uthi akho ndawo angayihambanga my father akafumani imali, which is laa nto umoya kaThixo athi iinto zakho zivalelekile and ubomi bakho abuhambi nge-order. Izinto azihambi nge-order. Amen, man of God. As you came to Sister Olwethu, you told her that I'm her not things sure aren't going in Nabumkwabele now, order. yes. Jesus! Can you It is the fire of the Holy Ghost, the Spirit of the Okay. Come. Talk fast. You said that her things are not going in order, and then she has been noticing that whenever she is trying to apply for jobs, that her things aren't going in order because there is a lady that came in her life, and she said that seeing that there is a securities hire a lot, do a security certificate, and then when it was her turn to do that, she did that, but the person that was supposed to do it for her ran away with the money, and then even the money for the children, she's not even getting it, man of God. Oh, no good shy, little son. Oh, hallelujah. We thank Jesus. Now, yes. Are you thanking Jesus? Nanga become? How old are you? Huh? So you mean late 33 years now, Kokoki life yaking a matland and you got condo right? In all these 33 years, your life has been upside down. Because benifumana imisebenzi engayindawo I would get okanye jobs. kuve kubekho isiphithiphithi Sometimes iphele it's just- phakathi naloo nto bendithi ndiyifumene This job will stop. so akhange kube lula. So, kubane maka blame up. Who is to be blamed Sibeke kubani here? blame. Who do we blame? Andazi tata. Chaba kusenzeka le life ini yakho. Now that this is happening in your life, Uyakhonza. do you serve? Uyathandaza. Do you go to church or do you pray? Bendikhonza tata but ndingaqinisekanga I did serve, but I was unsure. kwelakhe icala naye but But usukela uba kukhona utata bephaya So you uthi usathana bekutsalela kwelakhe icala. so are you usatana saying that betsala Satan kwelakhe dragged icala his side? kumnyama kum ndingaboni dark. bendithi So ndiyakhonza uthi buvuma usathana kwelakhe Meaning kwicala. you allowed Satan to drag you. tata kaloku kukhona iinkonzo ngeenkonzo So Different kinds of churches. alright na siba naxhala ndiyazazi le ndawo uhambe kuzo. Siba nawa. But nina ndifuna ukufundisa yena into ba What I want to show you
ezinye izinto that some things ezenzeke ebomini bethu that happen in our nathi lives, siba nendima zenzeke zibe wesi we also have a part we play to make them worse. ngokungathandazi He didn't pray. ngokungakholwa You didn't ngokungabi believe. nalizwi He likaThixo didn't have the word of God. nangokuthi andikhulumi naye yedwa I'm not only speaking to her, nangokuthi uthi uyakhonza kodwa ukhonza endaweni by even saying that you go to serve, ongamboniyo uYesu but you can't see Jesus. indaba okhonza sonabhotha ungena ecaweni ba hayi The method of serving is not about icawa entering lena the nam church. ndiya As man of God, uye wabona indlela. Okay, come. Ndifuna ukubonisa uba ikhona into To endi show you that there is ndifuna something I want us siyijonge. to look at. Ikhona irape apha before? Is there rape before? Ikhona irape? Yes. Yes. Kukhona irape before? Ewe tata. Yes. You must know about la rape yiyo ebangela uba kube khona You must know that that rape is the cause lo challenge leyo, okay? for that challenge. Yes. So yenzeka kophi unyaka irape? What year did it happen? Awulotsho kophi unyaka? Which year were you raped? Yho, andiyazi tata bendingakabi naye umntana. I don't know, man of God. I did not have a Okay. child before. Okay. Come, this is fine. Come. Ngaba partner yakho yazi bakho warejwa before? Does your partner know that you were once raped? Akayazi tata. He does not know, man of God. So uchimizwa akayazi ba Which means he does not know that le ngxaki isuka kuphi. this problem, where it comes from. Okay? Ewe tata. Yeah, Yes. so sometimes it is good ba It's good that xa sometimes umuntu eselife nakho umxelele ba when you are in his life, to tell him kwenzeka ntoni ngaphambili. of Okay. what happened in the past. Now ndifuna nonke nilapha Now I want you, all of you nani here, nijoine live. You joining me Hlale live. hlale nithe qwa. to Okay? always be awake. Le nto ndizayithetha What I'm saying ethe is but sensitive. ndenzela ubana ze nifunde I'm ngomso. doing it so that you can learn tomorrow. Okay? Laa mntu warape pha That person that raped there, kukhona into wayeyenza kubudoda bakhe. that person was doing something in his manhood. So I'm done. So Nkqubela. So ndikwathi ke ngoku kuwe I'm also saying to you, nawe mntu omtsha you as a youth, suhamba nje don't just ukhulula ulala ngapha nangapha. be naked and sleep elsewhere. Some guys believe Some guys emayezeni believe in mutis. emayezeni. They believe in mutis. So even phambi badibana nalaa mntu Even before- kukhona into ayenzayo kubutata bakhe. That person was Because doing we something in their believe manhood amayezi. because they believe in muti. Ndicela ke bantwana bam I ask you, ungahambi my children, please uhamba ukhulula nje don't naphi na. just go and take off your Funeka clothes. umazi
akuthi yena wayenza ngokwakhe, Doesn't mean but that she did it by explain herself. lobana But I'm la muntu explaining wenza la that rape person who committed that rape, fana nomuntu ofuna like a uthandana naye person ngeyeza whom wants to date you ucala through ngeyeza motive, noba nguwe who ucala attracts you by indoda motive. You ngeyeza can be the one attracting a noba man by indoda icala motive, wena or a ngeyeza man attracting you by noba motive, yeve ndikhulumayo or yeah noba indoda whether it's a man, inento zayo but it's got his inento own zayo thing. He has got his own things efuneka bayilale nalo that he has to sleep with this one, kunamadoda There are men anezinto ezikamereni who zayo have things in their funeka lale bedroom. namantombazana ayi-10 They have to ngelanga sleep with 10 girls a day. ikhona into efidwayo epha Something ekamereni has been fed there. Khona inyoka In that efidwayo. room, there's a snake that has been fed there. so enza abantu abana So I'm trying that. xa nithetha nowakwakho you niyazi into speak yobana with your- yes come Knowing that otherwise i-healing otherwise healing izathatha indawo ngoku will So, take over now. yonke into izihamba kakuhle if you notice If you notice, isilonda se-rape besesikhona kwasona the wound for the that is why I rape can't was boast there. bana That's why when I okwenzeke rape asked before what happened before, ubone ekhala nje you found her crying. esasilonda which sisekhona means that wound is still there. ndiyacela abantu ababhinqileyo I ask you women, nibathande oosisi benu love your take sisters. care of usisi wakho Take care of private part. bathandeni oosisi benu Love your private part. eke take care of usisi wakho Take care of your private part. sister yam okay eva xabisa usisi Take care of your usisi. private part. ngoba if lo mntu wenza le nto kuye If they did this to her, wayekhohlakele kulaa level yoba that person was wicked in a way xa that eza kwenza laa nto asebenzisa amayeza when they kuqala have to do that, they have to use muti, seven so thetha ukuthi ngomso which means that tomorrow, nawe mntu omtsha you as a sunxiba youth, ngaze too much don't be naked xa too much. bungathi udlule wokini Like uthe you're passing a nqako shake and then you be grabbed ungene ngomva and go there by the back. ngaka udlula Imagine when you enter, uhamba phambi kwezawoki passing in the middle of those shacks, zorhintye then you are taken, ngena nawe wokini ureyitshwe snatch you to a shack, and then you have so been raped. please So please, laa mntu makasokole that person must struggle, fumane chance yofayitha find a chance to but if fight. sowunxibe But if you are ngathi already kurethi makakureyiphe dressed like you are ready to be raped, so please khumla abantu abatsha abantu abatsha talking to the youth, yes xa bothathi noba bathathu wear tight even Just if there in are case. 3, just in case. hallelujah so uphilile sisi You are into healed. yokuqala funeka uyivuyele uba What you have to be happy for, phile kwisilonda sangaphakathi the wound from the Laa nto inside is yenzeka healed. kuwe. Inkosi tata. so siba naxa konke kulungile okay Grace to you, church, and grace to everyone that is joining us live. I would like to take this time and honor the grace and the anointing of my mother and my father, Prophet Vidan and Prophetess Amorin Dan. We may clap hands for Jesus. Right now, we are in that moment of testimonies. We may be seated. Before us, we have a sister already who is here to testify about God's goodness. Amen. We can clap hands for Jesus. Sister Olwetu, what has happened in your life after coming to NJ of all nations? What was happening in your life before you came to church? Molweni bandleni. Before ndize apha eNJ ndizokwamkela uYesu apha eNJ ubomi bam bebunzima kakhulu, bebunzima nyanyana. Before ndize apha bendingumuntu olahlekwa nazi-ID
kucime igrant yomntana umsebenzi bengayonto ndiyifumanayo bendiwukhangela umsebenzi but bendingawufumani ndibamba nje izinto eziphele esithubeni ndinganamsebenzi ndikhangela umsebenzi but ndingawufumani ndazama ukwenza le nto iimpepha ze-security kuba ndicima fana umehluko uzoba khona mhlawumbi zofumana umsebenzi kwanzima nalapho nditshintshe indawo ndihambe ndokwenza kwenye indawo kube nzima ndisifumane i-certificate kwenye indawo but izinto zam ii-grades zam zinga-approve ubomi bam bebunzima kakhulu ndithi noba ndilele ebusuku ndinamaphupha amabi uba ndilele ndiphuphe kukhona umuntu ondilahlela ngamasele okanye ndiphuphe iimpethu ndiphuphe nje izinto ezizichitho xa ndilele ebusuku ubomi bobubi bengekho nto intle. She's saying that her life was not easy before she came to NJ. Things were so hard in her life. She was depending on grant for the children. She was unemployed and she was struggling even to upgrade her life. She will do security courses, but when she's doing that, when she has to get that certificate, it will be hard for her to get it back. And she's saying that even at night, she will be a person who was suffering from nightmares. She will dream like someone is throwing frogs in her face or worms or mothworms, and nothing was moving at all in her life. Her life was bad. My God, we thank Jesus. My sister, after coming to NJ and having the encounter with the man of God, how is life now? Ukuza kwami apha NJ ndafika apha NJ uman of God wanibeka izandla wanixelela into bana ubomi bam bume ndawonye abuyi phambili abuyi mva. So ndangabi nawo amandla okumphendula ndavele ndakhala ngoba nyani babuhlangahlangene nyani ngekho nto ndiyibonayo iyaphambili. So ndabeka izandla nguman of God ndawubona umehluko ndisobe. She's saying that after when she came to NJ, the man of God laid hands upon her and prayed for her and prophesied upon her life, saying that I don't see your life moving. You are just stuck in one place. You are not moving forward at all. She's saying that at that moment she had no power or strength to answer back. She just cried out because that was indeed what was happening in her life. So wanibeka isandla man of God ndawubona umehluko ndayibhaqa ID yami eyayilahlekile imali yomntwana eyayivalekile kula nyanga endandifike ngayo ndandifike ngo-October ngoNovember yaphuma imali yomntwana enyanga bezivalekile. My God. She came to church in October last year, and she's saying that when she came to church, she had lost her ID. After that day, when the man of God prayed for her, the ID that she had lost, she found it. And the SASSA grant that she could not receive before for her children, after the encounter with the man of God, she started getting that money. We glorify Jesus. And then ndaqhubeleka ndisiza apha enkonzweni ndaqhubeleka ndisiza ndizibona izinto zami ziyavuleka ngoJanuary kwamanifesta idemoni bathetha zonke izinto abazenze kum ezibhlungu kulapho ke ngoku kuye kwavuleka izinto zami ngoMarch igrades zami za-approve. God did not stop working there. She's saying that in January this year, as the man of God was praying for her, demons manifested in her life. And after that deliverance on that day, in March, doors were open in her life. She got the security certificate that she could not get for a long time, and her grades were approved in there. Za-approve ii-grades zam ngoMarch, ekuqaleni kaMarch, nge-9 kaMarch. Then ke ngoku ndakwazi uba mandifole ke ngoku ndaphuma ndafola ngoMarch. Then apha kuMay ke ngoku
ndandizile apha ecaweni ndiphaya ezantsi uman of God wathi xa esithandazela xa efika phambi kwam wathi uphilile ngoku receive miracles. After getting her grades in March, she started applying for jobs and handing out her CVs. And in May, while she was in the overflow, the man of God prayed for her and said, now you are healed. Receive miracles in your life. Then, ngala Sunday, sithi uphilile ngoku receive miracles. Ngeveke elandelayo ke ngoku ndafonelwa ngomnye usisi ongumkhaya wam. Ndafonelwa ngulo sisi ongumkhaya wam besithi mandimsendele i-CV yam kukhona ubhuti athethe naye oyisupervisor kwenye indawo. Ndimsendele nyhani le CV langa lingakatshoni. Emalanga kwangaloo mini aphinda fowuni futhi athi ingathi kuzonyanzeleka uzolala apha kwalanga uze ne-CV yakho because kwenye indawo ebendikuthethele kuyo kuye kwathiwa ngomso ufuneke uye phayana nabantu ebebefowunelwe uphathe i-CV yakho. So lona umsebenzi ndiwufumeneyo ngamandla kaThixo. Ngamandla kaThixo uba bengakhange ndamkele uYesu aphe NJ ngeba akukho nje namhlanje. She's testifying that as the man of God said, receive miracles in your life now, you are healed. After that, the week later, as someone from a village in the Eastern Cape called and said, I've spoken with someone at work, send me your CV, I will give them your CV. After that, another day, she called later on the day and said, in fact, come and sleep over in my house because tomorrow morning you need to wake up and go to this place. It's another, just saying that after that day, there was an attack that happened in her life, but to give glory to God who has fought for her because God's power is more than the power of the enemy. Ngokuya ngokusilindileyo ke ngokwezinsukwini silindile uba sizofonela for uba siyokwenza medicals. Ngale mini ndifonelwa ngayo ndenza washing phandle khona ikhole imali ingena ndihambe ndiye endlini xa ndifike ndibamba bese icimile lo muntu ndimenzele ucall back angafoni ngela xesha ndiphinde phandle ku washing aphinda phone ndibuyele endlini ndithi le phone ngcono ndiphume nayo phandle ndiphume nayo phandle angafoni kwangela xesha lo muntu ndiphume nayo phandle xa iqala ubefona ingacofeki ifoni icofeke nzima ingacofeki isuka animazi nalo muntu ufonayo bangubani nalo ndifonelayo isuka yawo kule phone isuka itshone emanzini ndingakeva uba ndizothetha nabani ngubani nalo undifonelayo ndiqoma iyandiwarisha le nto phaa late ke ngoku ndingene kuFacebook ndithethe nalo sisi lo ndithi ungumkhaya wam wase kwalanga ndithethe nalo sisi ke ngoku ndimxelele uba ndicela uba uyokwenziwa i-medicals umxelele lapho kuWhatsApp uba axelele yona uFacebook then wena ungene kuFacebook kum undixelele ngoba andizukwazi ifoni yami ingene emanzini kanye xa ndifowunela kusho ukuthi ubhizi ngela xesha angandiphenduli ngela xesha afowunele eStellenbosch icaba kudala exelelwa naye ba dala ndifowunela ndifumaneke. She's also adding on the fact that after that day, there was an attack that happened because the next week they were told to keep their phones on. They will be called in to do medical tests. But on that day, when she received the call, her phone could not press. Her phone was working right before, but when she had to answer the call, she could not answer it. And she already had missed 2 calls from this person. She does not even know who was calling, but she had missed these 2 calls and she thought maybe it's this workplace. Let me go to that same person who gave me this contact number for this job. And she communicated via Facebook saying that please, if they're saying we must go to medicals, please inform me. My phone has gone into the water, it's no longer working. And then afonele family yami eStellenbosch axela uba animfumana oyithu efonini noba ndizokwenza kanjani ayikho inamba enimfumana kuyo xa ningamfumana efonini yakhe then bamnike ke ngoku enye inamba azokhangela kuyo ndava ke ngoku ngene uWhatsApp ebusuku kwathiwa kukhona usisi ondWhatsApp efonini ebusuku
xa ndijonga nyhani ngulo sisi bendithetha naye kufacebook lo athi kudala ufowunela kuthiwa awufumaneki kuthiwa ngomso nizoyokwenza ii-medicals ndathi mna ikhona ikholi ibingena oko yangena emanzini ifowuni khange ndibe sakwazi ke ngoku nokuva noba ngubani nalo bendizothetha naye wathi uzuvuke uye phayana uyova phayana uba kuzothiwani na kodwa wena vuka yiya phayana ekuseni ube phaa nyhani ndavuka phaa ndaba ngumntu wesibini ekuseni ndafike ndayiyaleza into yam kuse-eli kungakaqali wathi laa bhuti akho ngxaki bevela abantu beshota so My God. On that day, as she was having this attack on her phone, she communicated with a person from the village on WhatsApp, Facebook, saying that my phone is broken down, no one can get through hold of me. And please, if the company does want me, please inform me. And the friend also communicated back with her and say, this company has been calling you. They even contacted your family in Stellenbosch trying to get hold of you. Tomorrow, wake up in the morning and go to the place where they'll be testing for the medicals. And when she got there, she informed them in time that my phone fell into the water. Therefore, I did not receive any communication, but I'm supposed to be here. And they responded saying that it is fine. People are already shorting. and then saya ku-medicals aphinde sabuyele ezindlini sizoshota isession yesithathu ke ngoku uba sizoyobhala i-test then sisayine i-contract nyhani ke siphindele ezindlini ngale mini yokuba siyosayina i-contract sizobhala i-test sisayine i-contract sibhale sigqiba sinikwe amaphepha sisayine i-contract abuze laa bhuti futhi abize abantu bonke abangaphakathi baphakamisa izandla ke bathi bakhona ufuna ukwenza sure sikhona sonke then hayibo igama lami alikho nje apha ndiphakamisa isandla ndithi sorry bhuti igama lami khange ulibize athi ke na ke hayibo noba kwenzeke ntoni ubukhona kwi-medicals ndithi mna ewe bendikhona kwi-industrial ndithi ewe bendikhona athi noba kwenzeka ntoni phofu because exa kwegama lakho kukhona u-X ndithi hayi andiyazi wogqiba ke ngoku laa bhuti amakhe phaa eca kwegama lam njengoba bekhona u-X so usathana uye wehluleka at all. My God. After doing the medicals, she went to do the medicals, she was told that they'll come back and do a test the next week and also sign the contract. And on the day when they were signing the contract, they signed it. And the person who was in charge was calling everyone's name to ensure that they have everyone who is present here. But her name did not appear. And next to her name, there was a cross. And she said to the person, but no, my name should have been here because I'm here. I've done the medicals. So last week ke ngoku siye sayoqala umsebenzi aqalisa ufonela last week abanye bafonela ngecawe abanye bafonela ngomvulo saqala umsebenzi ndiyabonga kakhulu amandla wase-NJ yasebenza men of God ne-women of God. She thanks the power of God, even the men of God and the women of God, because after last week she got the job, she started working. My God. My sister, what is your word of advice to someone who has not had an encounter with the men of God? Ndifuna ukuthi ebantwini newcomers abantwana abafika namhlanje ibalekile inkonzo kakhulu kubalekile ukwamkela uYesu wamkele ubomi obusha ube sendaweni engcwele enamandla kaThixo izinto zakho ziyatshintsha ngoba xa ungasindiswanga ungaphandle usenza into zalomhlaba usathana uba nechance enkulu kakhulu wena ube ungayazi ba kwenzeka ntoni kanti uvulele ichance usathana le ndawo indawo engcwele enamandla kaThixo imfundiso zale ndawo uba uzithathile wazifaka engqondweni nasenhlizweni siza kusebenzela. She's advising our newcomers and visitors saying that
you are in the right place where there's a power of God present. And it's important that you accept the new life and the word of God. And in knowing that, it's very important because at once you're not in the right place, don't have the new life, you will be in the set of Satan, and where your life will be endangered and everything happening in the world will affect your life. Amen. We thank God for your testimony, my sister. We give God all the glory. Thank God for using the man of God in your life. We may stand up, church, and give thanks to God for this testimony and using our man of God.